abasibati bagenderete gosemigo iguru yechinchira acho wetanga korwase oburwaire bwa fistula nigo ritkorya rero serikali ya county ya Kisii wetera senyagetari ya Kisii teaching and referral kobwatrana nekiumbe ya daraja 2 vision volunteer abagotwara omoroberio yo asensemo ya daraja 2 asibagenderete gosemia abangina na mononi go baruro kuboria gochiasa abangina kweneke mnangwe soke bare nawe kase chinyagetari chinga kibarorire ebyorokererio erio koringori wana boigo konyora obowenya na wetanga kurwase oburoiro bwo bwa fistula muri Keto Mildred Momanyi na bakagusanga nabwo kero mwaka omotienyi ogatano chitariki 2023 nigo ensengima egochengera litukolio gukura omochando bwenyongo yoro iboro rwabasubati eye makante una obstetric fistula na kolengana nekiombe gya WHO nigo abasubati angenuse milioni bamenya teno omochando yo sebono county ya Kisii etati wa magega asogochengera litukeliga gwetera enyagitari ya KTRH kiko watane kiombe gya daraja 2 vision volunteers sebono abasubati banyorire omochando yo baboliwe gwesokya elikonyora obogwenya na sebono batebire omubaro bw'abasubati bali bakonyekire korwa omochando yo. Lengo kuu ni we want to break the cycle ya hizi fistulas, na kwa sababu hiyo tunaomba wale wote walio katika umri wa ujauzito waweze kufika mahospitalini wahudumiwa mapema ili tuweze kuzuia tatizo hili. Muna daraja 2 ase Kisii County twanyarire kurwaria abangina ase Kisii County twanyarire kurwaria abangina 1850 enya gitari into togotuma sengencho abunoe tobwate link ose dona yeto etwanchire togotuma chiklants enya gitari yenye korukunga the Nairobi Women Hospital ase Dr. Mboga arenero munyagi surgeon ore trained na Fistula Foundation okonya abangina baito nigo batebire egatiye bintu biri bikoirera abasubati konyora omochando yo yule koretwa sabangina ekero bare musigo bagochikoibora kwama konyora omongina liga bagocha mapema nyagitari obelire nkamono kera abelire nkamono kwanyora omwana obelire asoro iboro rwaye astinsa chinyinge kwanyora asayu bono atandokire asayu egera atandokire kwanyora bono echabwe enene gocha asoro iboro romongina na echabwe enke yacha nara soro iboro aigati abali bakonyekire kurwa omochando yo nigo balengena yaiga jifiche kama mimi nilikuwa daktari but nilikuwa nimejificha bado but mpaka mwisho wake nikasema enough is enough, lazima nirudishe utu wangu ya nilikuwa nayo, na saa hii ninafurahia kuwa mama mwenye ako na heshima, sipitishi ile mkojo yenye ningepita tu watu wanasema kuna mnuko inatoka hapa. So saa hii naweza enda sherehe fulani, naenda kudansi mahali fulani bila shida yoyote. Sichinga kiecho nigo abasubati baboliwe kubwatia amachiko ali abwenerete engaki bagocha koibora nase baboliwe ase bali bonsi banyoro muchando yo gwesokya elikonyora obogwenia bwabusa gwetera ase ekiombe gya daraja 2 vision volunteers bono toko imisa abangina baito na abana ba minto abake buna to prevent fistula yeye nto chakoenyora ngakito go prevent abana baita abake to gusaba baba molito mapema mbanyara ko bakemobere mapema egere bachiko prevent imechande yo gochekero bakonyora konyora abana gose kogonki egento kende to gotena totige gusara abana baita baiseke egere kero twatigire bona soro iborori na borori buya kerenga kiyaya konyora omwana roko igokabuya mochando yo tochina ende egento kende to gusaba abangina baito ekerore musigo waje clinic mapema twagofundisha na ende ekerwe chikonyora omwana riri kwiguro koromuga tagotena yaya teraikanye buna gwachakire koromuga inchunya gitari atogoteba nabagaka na baro babe involved in prevention of fistula bono okoboria nigo kwaruru gochia ase abasubati bonsi bali banyoro no mochando yiga wesokya elikonyoro bogwenia gwetera ase kiombe gya daraja 2 foundation amoni nyagitari ya KTRH reporter ya Egetaseni Kiandizi TV Eliatariane Mildred Momanyi.